Engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, saya kasih gambaran sedikit. Narekko engka to salai bolana nasaba agama naurusu, degaga napikkiriki keluargana ibu bisa ngelina agama. Iye nengka to salai bolana nasaba agama melo napallebba, degaga nanawa-nawai keluargana ibu bisa ngelina agama. Dan itu harus kita yakini. Makanya seluruh nikmat yang ada pada kita akan terasa hampa tanpa pengamalan agama yang sempurna. Jadi, iye mitu nawedding manyameng iye kehidupatta e, iye ko yullei mamalakeng agama secara sukku. Aga yaseng? Asetta makkeda ayat e, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. E sininna tau mateppe'e, tamaki ri lalenna agama sellengnge nasaba sukku atamangetta. Sukku atamangetta. Berarti engka tau de' nasukku atamangenna. Sehingga Puang Allah Ta'ala, e sininna tau mateppe'e, tamaki ri lalenna agama sellengnge nasaba sukku atamangetta. Tentu ipahang aga yaseng sukku to, sempurna. Aga yaseng? Makessing, makanja, narekko ipassadde bicarai makkeda sellekka, ipassadde timui makkeda sellekka, ipasselleng to atitta. Apa aja rita, timui makkeda selleng tapi atinna tena selleng. Aja nirita, timunna mi makkeda selleng, tapi ampena tania selleng. Aja nirita, timunna mi selleng, tapi waramparanna tania selleng. Aja nirita, timunna mi makkeda selleng, tapi pangka'na tania selleng. Itu makna udkhulu fis silmi kaffah. Tamaki ri laleng agama selleng, saba sukku atamangetta, tama-tama manengngi. Magi nisuroki patama manengngi, supaya tania bakko lino tanyameng-nyamengi, lettu ko ahera tanyameng-nyamengi. Sininna naitai mata saraji deceng, subhanallah. Sininna naengkalingai doccili saraji deceng, subhanallah. Saraji aga nagessa limae najokkai aje salama deceng, subhanallah. Luar biasa nanti fadilahnya di akhirat. Jaji loki masalah iyaro. Aja ga naita matatta ko tena deceng. Aja ga naengkalinga doccilitta ko tena deceng. Aja ga najokkai atitta ko tena deceng. Aja ga nagessa limatta kecuali deceng. Subhanallah. Enaro yaseng tau passukku ya sellengenna. Waramparatta matto, maselleng te waramparatta. Kamma nabela macca mi tuo ditissa manyawa, macca mi manyawa ditissa tuo. Pai makkuke mega iyaro. Macca mi manyawa ditissa tuo. Tega yaseng tau macca manyawa ditissa tuo, tau alena mana pikkiriki. De urusu'i melo togi marennu ero, melo togi masara, yang penting saroka. Jadi ko engka tau alena mana pikkiriki tanpa memikirkan orang, itu tau e macca mi manyawa ditissa tuo tu. Engka tau alena bawang, mabbaluka. Melo togi marennu ero mabbali, yang penting sarona. Iya to, kamana ka pabbalu rekeng kue. Di pasar. Iya. Itu mabbalu to. Iya nengka tau makkeda, tarona yang penting melo saro. Melo togi marennu iyaro, melo togi de na marennu, yang penting saroka. Tau mappakkungi, tau macca mi manyawa ditissa. Tapi ri sesena tau macca tuo, macca to manyawa. Aga carana? Mannawa-nawa mappikkiri aga caraku, bara mattuli tauwe gara-gara iya. Sukses i tauwe gara-gara iya. Madeceng i tauwe gara-gara iya. Kan itu yang dianjurkan Nabi. Khairun nas anfa'uhum linnas. Silebbi-lebbi tau tongke decenna. Ko to lesu matu ri bolata, iyaro tanawa-nawai. Salama kaka ko Empagai, engka moga to madeceng gara-gara iya. Salama kaka ko Sengkang, engka moga to sukses gara-gara iya. Maaf, de to ko to mancaji racung di salama ini ko pallawangetta. Massasa-sasa te gara-gara idi, sipopojata te gara-gara idi, sirucu-rucuangi tau gara-gara idi. Apa engka to tu tau mappakko? Nengka najama majana sedding ko dega kalesi-kalesi taccedenna. Nasa iye tosiro naseng seninna hidup e, Ustaz, dega kalesi-kalesi taccede, dega sedding seninna hidup e. Ya toh? Sehingga apa gambarannya? Kan air. Gambarannya kan itu air. Engka gawe yang dia, Pak. Dega gawe dia, Pak. Ada kalesi dia, Pak, gawe. Itu kan gambarannya air. Dan dia, kata dia aja kembali ke Pak Todo, dia seru ini. Air ini toh bersih, suci. Iya. Jaji wae mapaccing. Nah, aja takkada cedde mua, detto nasiaga, maga. Air yang suci ini ketika seperti ini kau mau minum, pasti kita mau minum. Tapi yang kau matattiki racun sitatti, dia kalau minum. Itu tidak ada yang mau minum. Aga passabarenna? Karena terkadang kita remehkan sesuatu yang kecil, padahal itu merusak. Maka sholat. Kan itu jelas dalam Al-Quran. Wailul lil mutaffifin, arogingeng maraja atau makalasi marecu dan sebagainya. Sininna tomatoa malebbiku engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Nah, selanjutnya, aga melo icapai dalam kehidupan ini? Aga melo icapai ri lalenna iye atuo-tuongengnge? Tentu jawabannya adalah yang ingin kita capai adalah to melo nafurio Puang Allah Ta'ala. Itu yang ingin kita capai. Yang ingin kita raih adalah to melo nafurio Puang Allah Ta'ala. Tabe, sare'na wenni saya ceramah di Masjid Idaroyani. Ada dua bahasa saya sampaikan. Mudah-mudahan itu bisa jadi renungan untuk kita juga. Aga iyaro pertama, aga tanranna ibadah itarimae Puang Allah Ta'ala. Aga tanranna ibadah itarimae ko Puang Allah Ta'ala. Tentu ri tujunna iyewe kan masahoro yakkutanangngero. Aga ro tanranna itarima ibadae? Aga ro tanranna itarima ibadae? Ternyata ri sisina jawabanna iyanaritu pasti dan pasti ri lalenna aleta ada dampak positifnya. Jadi, yekko to melo mabbicara persoalan ibadah kita diterima oleh Allah, sebenarnya hakikatnya itu kita sendiri yang tahu jawabannya. Ini misalnya jawabannya.